Tunia hin thil khat ga sem kit tau tin chi thil khat katina pen chu imacha dang hipon. Jani dung thusoh dung chun ve leu chun, ukeng nate khat hi KNA-B ten Burma lang hon aman uve tia hi thusoh tampi ana umin. Lai a video jong hi side lang khat in kakoi chong che ana ve soh kei uvin lang. Ama hin aseina hin, hitia hin asei in na. Henge, eiman uvin hinla, imacha eilo pouvin, vo eivo pouvin, kathil le lo jong imacha suse pouvin, chuban le kathil le lo akimsel in eipe uve, damsel in eilhadoh uve, imacha eilo pouve tia hi asei ahi in na. Hinla ukeng nate chun thusei le sei hol ho chun amaho chun ajat jat asei uvin. Tabang bang hin Kuki ten aman uvin, tabang bang hin alo uvin, tabang bang hin jote lama hi ahin thang, ahin tha mai thei tia hi ana sei ahiuvin na. Hinla amaho hi damsel chan hin lhadoh in, boina sanna imacha umlouvin, ahiloule tohkha, suhkha jong anei pouvin. Hitia chu amaho hile vang chu amaho hin eitha diu ham, ahiloule eisuhset diu ham, ilolu atan diu ham, ahiloule eikaploh diu ham khat joh joh hin hijongle amaho bang hin eiho i um pouvin na. Chi asei dan hi, kei chun nidanga asei u chu, ipi ham thulam leng hin tin chuban le, Kuki te suhminsetna dinga hi amaho hin pan ana lah jing na ban uva hi jou jou thulam leng hinte tia kana gel hin hinla. Chong hi, amahon KNA-B ten amat u ham, mat lou ham ti chong chu sei cheh hi thei pon na. Ajeh chu proof na imacha umlou hin. Amaho kona jong imacha um pon, clarification um pon. Umdan chu eihon bol khel leu hen. Clarification jong ibol ding u hin. Tua clarification imacha ibol lou hin. Chi eiho hi ding ham, jong hilou ding ham jong kahelou hin hinla. Laiya chunu thusei a kona, ama thusei a kona kasei ahi lou. Ama hin KNA-B ten eiman uvin, hitabanga ti a chu ama thusei khan sei ahi. Na dang thusei kasei lou ahi. Tua hi, ama hi hoilai police station a thalut, army ho koma thalut ma hi cha chu, amipi ten hung kilah u, sopi sanggam ten akilah u ahiuvin na. Chia ga asei nom chu imacha dang hipon. Amahon khankho nunkho helouvin tho jongle khat eiho. Khankho nunkho, ahilou custom neite ahiuvin, numei chu itobanga bol ding ham, numei chu itobanga um ding ham ti chu eiho mat kha hita jong kasei ho a. Eiho hin numei chapang chunga hi, eihon khut lhana ahiloule thilse bolna hi kinei khalou lai, tuni chana hin, amahon vang, eiho hin numei pasal ti don louva, thal akap jongle eikap kha u, eikap liu tabanga hi um nalai. Amaho khankho nunkho neilou tah chat hi. Hinla amaho thilbol angaito u hi, lolhing deh pon tin, success jong success deh pon tin, amaho itobang bol jongleu, lolhing lou ding ahi ti chu kaseidoh nom in chuban le, jan hi dung jong chun, ukeng ne ho, nupi hon, sepai ho koma, keiho lai nei pan u nei umpi uva ipi kana ham, gangchel in langa pan in potdoh, keihon security force ahiloule central force imacha ding kati pouve, laiya kona gangthei chel in, government a kona kilahdoh uvin tia hi asei ahiuvin na. Amaho hi, Meitei te toh kibang chet ahiuvin, Meitei te toh amaho hin anop phat phat le security force ho hi I card a check u, anop phat phat le security force ho amahon adei dei dan a bol. Hinla eimiten tuni chana hi, hitabang amaho thilbol bang ahiloule, amaho banga hi kibol nailou ahi. Amaho bangin bol leu hen, Kuki te min eimusit nau, eimusit jing u hin. Chi bol deh deh le, itabanga eimu diu ham, itabanga Kuki te chu eivet diu ham, ti sanga hi eivetset jo diu hinla. Tuni chan gei eihon amaho chungin na jong itong kha nai pouvin, thil phalou jong ibol kha nai pouvin. Eiho hin thil pha, thil hoi dei kihin. Chuni ban le eiho hin itia kona gal hi kidei jong kidei lou hin gal hi, mi toh kichamdel a um ding hi, eiho lunggel hin hinla. Ijit avei a ho hin eiho toh kichamdel a um ta sanga chu eiho hi itile ichoudoh thei uvem, itile ithatdoh thei dem ti hi. Inung ima ten gel jong eihon tabang thu chu kigel phalou hi na. Hinla Pathen in lamdih langin vai hung hom in tin itabang condition hin itabang ihung hom ti, eihon Pathen a hi, Pathen ihou ngal a le Pathen hung hoitah in hou u tiuvin na. Hitabang, ipi ham, thilse bolna lang ahiloule, thil bolna lang hin bol pou tiuvin, Pathen hi thutah le ginum tah in hou u tiuvin, Pathen hung tijat u tiuvin, Pathen a hung Kipedoh jing u tiuvin, Pathen a kipedoh jing lou laise uva chu inam sung u khangtou thei lou ding ahi, hijeh chun lamkai lang hen lang, koi lang hen lang, mipite lang lang le Pathen lungdei lam joh hi tong jo jing u tiuvin, Pathen lungdei lam joh hi hol jo jing u te ti chu tunia video a hi kahin seidoh nom in tin, ipi le tunia kaga seidoh thei chu chan chun ta tun, hoilai lai khat um le update kahin boldoh jing ding ahin, na si chun update kahin bol le na ngah khat jing u te ti chu kahin seidoh nom in. Tunia ding hin chan hin chai tang o guys.